Naki omogambi. Otioma. Rero ndero. Rero gwacha gwesibi. Gwesibia amagoro ribaga okogenda gwesibia ne chimbaga. Yande. Ogende oro- orute buna emingi chieri ya ya- ya nyang'au moino aye. Aya tonareti mache. Aya tonareti mache. Gwesiarera amache. Ah, mosioma. Toraikaere ng'ina arore gokorinwa. Sawa. Huyo akombeka iga mpaka saa ngapi sasa? Unanichelewesha sana. Unanichelewesha. Nagwesende. Chiro chimbiyande okombeka iga chinsa ngapi? Aye eng'ombe nare gochi gosibwa omorero. Utanijua leo wewe. Yabutore emori. Wewe umenichelewesha hapa hadi nimesikia njaa. Ntebi ingo bono. Mbiyande. Ndoche bwebangete. Bono bakabona ng'achete eswagi iga, nki bono ogecheri bunda epasu. Tokombeka para igo kan. Inki otachire mapema? Nagotebia emori ya chikogo ng'a nachi koranyebwate anga korotachi bono naki nanyorire. Sawa. Igo bwebangeti. Ke. Chinsa echi chionsi pi naberire iga kwani. Chana nare nko. Naki nkwancherete. Yaani omanyete ogocha kore prepared. Eh mpaka egetuma. Ng'are ng'arende ng'arende ndo. Mm. Aye kwaigotire esukari. Ori rigetuma. Bono omoiseke oyo ore. Aye kwaigotire. Teba bono buna okwaye ng'ocha. Mare siku hizi sana. Oh. Naki nakoretera ende. Bwana nakoretera. Ndagera kwareta nkaiyera. Ndagera. Bono ng'ase inche nakaga ngocha ore koragere. Ng'inche ki ndagerete? Eh. Seino amarabwani asimeki. Amatoke ayio ndoche kona koiga kare gochia. Emesio obogoreti, emetumo oyo. Bono ng'a naende ki obwate erongori gose nkobogoreri. Ng'ai ng'ore na ama naende na amache mono tagotumboka. Ncheche enchara omanyete koichire enchara. Bono nkotu. Kunia gatoke bono. Ganda igoro. Hehe bono okonyerore obe inche tata ng'ebangete nonye inche omanyete. Nkorokia bono. Ah bono ng'orokia buna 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 ng'aki edate egochia egende bono. Ntomanyete onye gotaka monto konya kong'embereria obogima inche omonto, bono ere iga, aitwe ng'a inche, gose onye naende gosiba chiombe, omanyete chiombe mogondo natiga omanyete buna ogotumwa. Egetuma eke tindi gokoa pi. Akamosirera. Bono okorina bono okorina omosi omo omosi naende nsima matari. Ende otwoyo. Kwanza inwe mbange Inche by the way bono nse kero mo timochi gose gochi koigwana. timbwati bokong'u aye ntoigwana. Okombeka gaka rituko rigima mpaka enchera yane Girlfriend ki eye bono? Tontebia. Oche oche edate ne chindagera akondine. Nobwate amache okonywa omanyete bia bia biambwati biambwatire iga. Mira, mira bono. One, two, three. Kwamerire? Eh. Okay. Bono aye wewe wewe unatakuna mimi nina mesa. Naye una mesa. Alafu utaenda uniletee maji. Maji ya kunywa. Si kunywa maji kwa miwa. Ikigokori baminto. Unaongea vibaya? Sijaongea vibaya, kanywa amache aywo are ase omosie. Kei. Mwatonaneire bobe. Buna omosie okobwera iga buna engoge. Aye, aye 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 ntogochia ande. Aye ntogochia ande, tiga ng'ende. Tiga ng'ende. Tiga ng'ende. Koyo. Gwenda, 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 gwenda. Genda- Nachire genda- rende kwenda nagotigire. Next time utajua vile una unaenda kwa wasichana. Ori omosi buna egesengi nachire by the fata mokosa nagwanchete. Yaani nje ningwanjete. Ng'aki bono oranche omonto okoria omosike ng'a nyenye. Tiganchaga. Kwanza omanyete nachire so nochi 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 asike oria kemuma mosani oria oo nongochiwa bono iga. Mokati asoe box. Okoria amatoke buna omosacha tata amatoke esigisi. Nachire aye kwenda huko nachire. Hata hii mimi sitaki. Sasa nimalizie hii mahindi. Ah, wakuje date na wakiwa wamejipanga. Wanatuambia wanatushtua hapa nini? Ah, Ujinga hatutaki. Hadi strong things.